Dan kad kanpanny pour eleksyon ki pou deroule le 25, 26 ek 27 Septanm, SBC i prezant ou en lot kat progranm politik an faver bann kandida ki pe debout dan eleksyon prezidansyel. I annan wit kandida an tou e yer nou ti pas progranm 26 minit an faver Msye Ralph Volcere, Msye Kishnon Louise, Msye Marco Francis ek Msye Charles de Clarisse. Tanto bann progranm i pou lo lapar sa kat lezot kandida swivan: Dokter Patrick Herminie, kandida United Seychelles, US, Msye Wavel Ramkalawan, kandida Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Msye Robert Moumou, kandida Seychelles People's National Movement, SPNM, e Msye Alain St Ange, kandida Lalyans Nouvo Sesel, LNS. Lord in ganny determinen par en tiraz osor ki Komisyon Eleksyon ti fer. Tou pwennvi ki pou ganny eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa bann kandida e pa neseserman pwennvi SBC. Premye progranm pour ozordi swar i an faver kandida Dokter Matthew Antonio Patrick Herminie, kandida United Seychelles. Ser, frer, pep Seselwa, en eleksyon i en desizyon ki en pep i pran ansanm konman en nasyon. Sa ki ganny sa eleksyon, i ganny sa manda pour diriz nou pei pour 5 an. An 2020, United Seychelles ti sed laplas gouvernans avek LDS. Prezidan ki ganny elekte i annan sa manda pour anmenn nou pei ansanm. I son responsabilite pour dir avek tou Seselwa ki i en prezidan pour nou tou e asire ki i inifye nou konman en nasyon. Linite nasyonal ti primordyal pour okenn dimoun, okenn parti ki ganny e ki ti ganny eleksyon an 2020. United Seychelles ti antreprann en pasasyon pouvwar dan lape, dan linite, zisteman pour benefis Sesel e Seselwa. United Seychelles, li menm son non, dan son non i dir united, inifye. Me ti devwar osi prezidan ki'n ganny elekte par lepep pour asire ki i anmenn sa linite nasyonal, inifye sa pep. Me malerezman ki nou'n war, ler ki prezidan ti ganny elekte, in vini, in dekrir Sesel konman en kales kase. Me sa in detri tou lespwar annan linite nasyonal, inifikasyon pep Seselwa. E mon'n en travayer dan sa pei, sirtou mon'n dan lansennyman pandan 46 an. E ler mon ti tann Prezidan dir pour dir Sesel i en kales kase, mwan ki'n fasonn bokou bann Seselwa dan sa pei, mon'n santi ki sa Prezidan in maltret nou dan en sans. In dir bann keksoz ki'n denigre nou, bann keksoz ki'n fer dimoun ankoler. E pour sa, mon pran li osi en pe larogans ladan. Mon pa ti a swete i ti a dir sa devan pour Sesel, kot li osi in ne, in la konman en dimoun, konman en zabitan. Ler mon ti tann nou pei ganny dekrir konman en kales kase, mon ti vwar li i vreman fer lapenn. E fransman, i ti fer mwan ankoler. Akoz mon'n donn 17 an mon lavi dan en lenstitisyon ki'n fer bokou pour lev e devlop nou lidantite konman en pep, nou lidantite nasyonal. Me akote sa, i annan en kantite koleg ki'n travay dan servis piblik, ki'n batir sa pei, akoz letan nou pe koz en pei, nou pe koz devlopman dan en pei, se son lafors travay, se son lafors ki nou apel intelligentsia, avek bann dimoun ki'n travay dan servis piblik, sirtou, pe enport ki oter, ki nivo, ki kote, ki nivo ledikasyon, nenport, selman ou'n travay. Me eski i ti erit en Sesel kales kase? Akoz United Seychelles ozordi i fyer bann devlopman e progre ki nou'n anmennen pour Sesel. En sistenm lasante tre o nivo Lafrik, sistenm ledikasyon tre o nivo parmi bann pei Lafrik e menm dan larestan lemonn. Bann semen, bann lenfrastriktir ki nou'n batir. Ozordi, ou al dan nenport ki sou-distrik, pas Anse aux Pins, par egzanp, semen nou'n batir, nou annan en to devlopman imen ki tre o dan Lafrik, ki tre o parmi bokou bann pei. Alors, ler in dekrir Sesel konman en kalis kase, eski i ti pran kont tou sa bann devlopman, tou sa bann keksoz ki'n ganny fer avan ki i ti vin la? Par kont, sa pei ki ti ganny dekrir konman en kalis kase, gouvernman LDS ti pe zwir e pran laglwar lo travay ki gouvernman US ti'n fer. Ler zot ti pran pei an 2020, rezerv dan Labank Santral ti plis ki 500 milyon dolar. Zot ti konfortableman selebre lakonplisman bann lenstitisyon parey 40 an SFA, 40 an SEPEC, ouswa ouver proze fer louvertir e koup riban bann proze lakaz 24/24, ki lamazorite ti ganny inisye par gouvernman US. Par kont, gouvernman LDS ti'n bliy promes pour sakouy pye. Nou pou sakouy pye. Bann fri pou tonbe. Mwan mon anvi, ou konman en Seselwa, ou premye pour anmas bann fri anba sa pye. Olye sakouy pye, zot ti plito depans larzan an bonnavini, fer retreat pour minis ek zot fanmir, ouswa depans 2-3 milyon roupi lo fer anbasader ouswa bann diplomat al fer en vwayaz lo Aldabra e bann zil elwanye. Tousala ganny peye par larzan pep Seselwa. En pti trip, menm si i ariv 3 milyon roupi. Gouvernman LDS ti vitman montre ki zot pa ti onte koz lalang. Pandan sa dernyen 5 an, in annan en seri mansonz ki zot in koz avek pep Seselwa. Si lafen 2021, nou pa war rezilta, letan mon ava fer SONA an 2022, mon ava dir zot, antikoripsyon, sa komisyon pe fermen. Prezidan zanmen dir pou ferm ACCS, Prezidan pa kapab ferm ACCS. Pandan sa dernyen 5 an, in annan en Prezidan ki'n koz bokou, in met ekspektasyon Seselwa o. An konparezon, in dir pour dir, ler i vini, i pou fer sir i met larzan dan pos Seselwa, ki i pa'n fer. I pou fer pri marsandiz desann. Pri marsandiz, sa 14 komodite ki nou servi toulezour, pa'n desann ditou. Ti pou fer vini en kalite kabri sorti Kenya, dimoun ti pe ekspekte sa, e i pa'n arive. Nou bann mizisyen ti pou al fer lantrennman Lotris, ler i ti fer son premye vwayaz Lotris. In sorti, in al vizit lezot pei, kot in dir ler i pe vini, i pe al fer bann keksoz pour anmenn benefis pour pei, e ziska ozordi nou pa ankor vwar. In en Prezidan ki pa'n montre son lentegrite. I pa'n montre ditou. Akoz si ti'n montre lentegrite, ozordi keksoz ti pou diferan, latmosfer political wise dan Sesel, popilasyon pa ti pe kriy sa kantite kriye. Me ki nou'n war in ranplase, se in ranplas laverite ek lalang. E fristrasyon in antre dan sosyete. Kot ou pase, dimoun zis i konplent. Sesel ozordi, i bezwen en lider. En lider, se en dimoun ki kapab focus, i en dimoun ki motive pour fer keksoz arive, i met pei avan son lekor personnel. Me ki nou'n vwar sa dernyen 5 an, sa pa'n egziste. Mwan, konman en dimoun ki'n swiv politik, mon senserman krwar ki Dokter Herminie sa kandida ideal ki egziste ozordi, dan sa group dimoun ki pe al konteste dan sa eleksyon, e levidans i kler. Levidans se ki, ler Dokter Herminie in pran parti US 2020, parti US in ganny en defe ki tou dimoun pa ti krwar sa parti pou egziste ankor. Dan zis lespas mwens ki 5 an, in travay ek son lekip, in kapab anmenn dimoun ansanm. Parti ozordi i en parti ki nou kapab dir pli gro parti politik ki pe al konteste dan sa eleksyon. Me Sesel ozordi ki i demande, nou annan linite. Pour annan linite, en dirizan i bezwen annan kalite. Be lekel sa dirizan ki'n montre ki annan kalite pour inifye dimoun? Se Dokter Herminie. Dan sa ka, si i inifye en parti, i kler ki i annan bagaz pour li inifye en nasyon, kot linite i ava egziste, E nou a war nou pe viv konman en nasyon ki fyer, e kot nou a pase, nou ava dir, nou ansanm, nou pa divize. Zot promes eleksyon konpare avek sa ki zot ti pe ofer pep Seselwa konman en gouvernman ti dezapwent bokou dimoun, dezapwent travayer, dezapwent nou lazenes, dezapwent nou bann retrete. Dan kanpanny 2020, zot ti dir avek nou bann vyeyar ki ler zot pou vin o pouvwar, zot pou donn 10,000 roupi bann vyeyar. Me ozordi, mon krwar nou pe al lo 5 an, ni 10 sou, ni 10 roupi, ni 10,000 roupi pa'n zanmen antre dan pos nou bann pansyonner. Zot in vin deranz tou, zot in vin kas tou. E si ozordi lapovrete in defons plafon Sesel, se akoz sanmenm sa bann zafer ki zot in fer. Apre, i annan long service allowance. Enkli mwan ozordi mon pe travay, mon'n ariv 28 an depi mon pe travay. Mwan osi, mon santi mwan anbarase ki zot in koupe. Tousala ti ed fanmir, ti ede pour bes lapovrete dan Sesel. 13 mwan saler. Ozordi 13 mwan saler, ou ganny apele trwa fwa dan en lannen pour al fer appraisal. Ou bezwen rann preske 150, 200 kestyon pour ou kapab ganny en pti larzan. I pa vedir ki si ou'n reponn tou sa kestyon, i pa vedir ki ou pe al ganny ou full. Non. I depan kantite pwen ki ou gannyen. Me tousala i bann dekourazman. Fodre pa nou repet ankor sa fot. Si nou anvi sa pei i retourn tou nou bann sours ki zot in bloke, zot in fermen partou, retourn nou nou zwa de viv, redonn Seselwa son dinyite, sel ki annan pour nou fer, se nou bezwen vot pour Dokter Patrick Herminie. Ozordi zour, letan mon get sa gouvernman ozordi, i pa'n fer nanryen. In fail son pep, premyerman. E menm larzan pa met dan pos Seselwa. E menm dimoun pe soufer. E menm i pe monte desann Abu Dhabi tanzantan. Me prezan, ankor en plis keksoz ki pli grav ankor, dimoun Cascade pe soufer ozordi, se menm sa nou problenm ki pe arive Sesel. Well, mwan mon dir US i devret la sel opsyon akoz i en parti ki in lager lontan e ankor pe debout ziska prezan, e mon krwar i devret en parti ki devret vin o pouvwar pour ozordi. Akoz sel opsyon pour Sesel se US. Mwan konman en zenn manman, pandan sa 5 an ki'n pase anba sa gouvernman, mon war ki konmsi tro bokou promes in ganny fer, tro bokou koze. Konmsi napa laport ki ouver, sirtou bann zenn lo zil. Mon ti a kontan ankouraz lezot pour nou donn en vot pour Dokter Herminie, akoz Dokter Herminie, mon annan konfyans dan li. E mwan, mon zenn sportsman, e i pou fer mon premye fwa ki mon pe al vote. E mwan, mon anvi vot pour Dokter Patrick Herminie, akoz mwan, mon grandi dan en fanmir US, e mon war pour dir ki Dokter Patrick Herminie kapab diriz sa pei dan pli bon mannyer ki ladan la. Vi ki mwan, dernyen eleksyon, mon ti donn mon konfyans LDS, akoz i ti vin penn bann zoli portre ek nou, pour fer nou krwar pour dir tou keksoz pou bon, pou pli bon ki sa ki ti ete avan. Mwan, vi ki mon ti krwar sa, e menm mon fanmir osi, mon'n fer mistek, mon'n convince zot pour zot donn en vot LDS. Me ler nou pe get sa lannen la, sa bann lannen ki LDS i o pouvwar, nou'n vreman dezapwente, sirtou mwan ek mon fanmir. OK? Ti annan bann keksoz ki ti vin promet nou pour fer pli byen, pour donn nou. I annan bann zistwar, bann mansonz zot vin rakonte, menm zot vin dir serten parol apre, ler nou dir challenge zot, zot ti dir zanmen zot in dir. E even dan Lasanble, ler ou pe get dan Lasanble, in vin en espes fars, OK? Ler mon pe gete, mon regrete mon'n donn LDS mon vot, akoz mon pe war US ki pe fight pour Seselwa. Ou konpran? Me prezan mwan, sa lannen, sa prosen eleksyon, mon determinen, mon pare, tou mon fanmir, pour donn mwan sa sipor pour nou donn US en vot anba direksyon Dokter Patrick Herminie, avek tou son bann kandida dan bann distrik, akoz mon war pour dir US is the better choice. Mon pou donn mon full sipor Dokter Patrick Herminie, akoz mon war i en vre lider pour nou pei, akoz sa gouvernman ki la i en gouvernman koz lalang, zot ti promet nou ki pandan 5 an zot pou kapab delivre en bon pe keksoz, me 5 an in arive, ni lanmwatye travay zot pa'n fer. E mwan konman en zenn, mon pou dir tou zenn, annou koste ansanm, annou met lanmen ansanm, annou met nou diferans de kote, si nou anvi en meyer lavi, annou vot pour Dokter Patrick Herminie. Nou'n osi annan en prezidan ki pa'n ezite pour abes serten group travayer dan lafason ki i ti koz lo zot. The argument is, "Oh, but the lower paid, the carers, this, that and the other." Are we going to run this country with cleaners who didn't complete their studies? Mon carer pour 16 an. Mon santiman letan mon ti tann Prezidan koz lo carer ek helper, ti demande si nou pe run, zot pou run pei avek carer, avek helper, mon lebra ti tonbe. I ti vin en mix santiman. Mon ti ankoler, mon ti fristre, mon ti sagrinen akoz nou carer, nou helper, nou fer louvraz nob. Savedir pa ti pe valoriz sa keksoz ki nou ti pe fer pour pei. E lafanmir i kont bokou lo nou carer pour take care nou bann vye dimoun, pour take care nou bann zanfan ki mwen kapab. So, mwan pour mwan, pandan sa 4 an, carer in ganny mete en kote. Carer in ganny mete apar. Savedir louvraz ki zot pa ti pe valorize. So, apre 4 an edmi, ou pa kapab vin demann carer, helper pour donn ou sa vot, donn ou sa konfyans ankor. Akoz sa konfyans in fini. Me avek dokter, mon konnen i en dimoun ki annan konpasyon, ki annan lanmour pour lafanmir, e i valoriz tou louvraz, nenport ki grad louvraz. So, mwan mon pe demann tou carer, helper e tou travayer pour donn Patrick Herminie sa vot e donn li konfyans pour en meyer deal pour nou bann carer, bann helper. LDS in toultan reklanmen ki se zot ki ti lager pour laliberte lekspresyon dan nou pei, ki anba zot ladministrasyon, nou ti pou annan en medya ki lib e ki zournalis ti pou kapab demann nenport ki kestyon san ganny entimide. Me nou'n vwar kot zournalis in ganny targete e persekite, kot zot ti bezwen proteste e notifye kominote enternasyonal. Nou'n war en sitiasyon kot zournalis in ganny ban dan bann press conference ki obsen, obsen pour en demokrasi. E nou'n war bann sitiasyon kot zournalis in ganny arete e son mobile in ganny pran zis pour secure lenformasyon lo la, ki deplorab. Mon trouve ki ozordi ki nou bezwen en sanzman, go back to the commitment of 1993. E en dimoun ki kapab fer sa, a mon avi, sel dimoun ki kapab fer sa, i Dokter Patrick Herminie. Mon annan full konfyans ek li. I en dimoun konpasyon, i en dimoun entelizan, edike. Lo laplenn politik ozordi, li menm li pli edike ki zot tou. E nou annan en gro problenm drog dan pei. So, dokter i sel dimoun ki kapab pran sa an men, deal avek sa problenm e annan en lefe ek en lenpak pour Sesel. Laliberte lekspresyon dan sa dernyen 5 an i 0%. Sa pwa lager ki nou'n lager pour ganny laliberte lekspresyon. Zournalis ou a krwar pe ganny terorize. State House, zot swazir zot zournalis ki pou al interview li. Zournalis menm bezwen fer protestasyon an vil ki zanmen in arive Sesel. Ladan menm i dir zournalis i pe al en pe tro lwen. Be le 3 Oktob, ki nou ti fer kot Library Nasyonal? Pa nou ti fer pour lekspresyon, nou ti lager pour lekspresyon, pour dimoun freely koz mannyer i anvi dan Sesel? Donn dokter sa vot e vot pour Dokter Herminie pour en nouvo Sesel, pour nou zanfan, pour nou granparan, pour nou fitir demen. Konman en ansyen minis dan ladministrasyon US, mon'n fer bokou refleksyon pandan sa 5 an, bann keksoz ki'n pase. I fer mwan mazin sa pti sanson ki zot ti sante, Zis mazinen si demen, ki ti donn lespwar pour en meyer Sesel. Me malerezman pa sa ki nou'n war. Sesel in soufer e Seselwa in soufer pandan 5 an. Prezan, zis mazinen si mwan, konman en minis, mon ti'n tap en zofisye lapolis dan en rali. Zis mazinen si mwan, mon ti'n ensilte en zofisye lapolis. Mon asir ou ki lannmen zot ti pou dir mwan demisyonnen. Zis mazinen prezan, si anba ladministrasyon US, 400 nou frer ek ser Seselwa ti'n mor pandan COVID. Zis mazin sa de prizonnyen ki'n mor, ki'n ganny touye avek live bullets dan prizon. Mon asir ou, si tousala ti'n arive anba nou ladministrasyon, ti pou annan en lanket endepandan. E sa i anmenn mwan osi pour mazin leksplozyon CCCL, kot bokou dimoun in soufer. En tel kalamite ki mannyer in ganny handle. Si ti anba en ladministrasyon US, nou pa ti pou zanmen aret tande about sa ki'n arive. E nou ti pou bezwen fer en lenvestigasyon endepandan. Zis mazinen si en prezidan US ti'n al kot Lepap dan en letan eleksyon avek son fanmir, avek en gran delegasyon, ki ti pou arive? Alor, mon bann frer ek ser Seselwa, mon ti a voudre dir zot, mazin byen pour ki zot pe al vote. Mazin byen ki nou tou nou anvi en Sesel ki meyer, en Sesel ki pou devlope, en Sesel kot lonnekte, moralite, valer imen i ganny apresye. Alor mon pou dir zot, si zot santi menm santiman avek mwan, vot United Seychelles e vot pour Dokter Patrick Herminie konman Prezidan. Dan mon parkour pandan sa kanpanny eleksyon, e menm pandan sa dernyen 5 an, dan mon rol konman dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, mon'n fer bokou konversasyon tre fran avek nou bann zabitan. E si i annan en keksoz ki'n sorti tre kler, se ki Seselwa pa pou zanmen aksepte ki zot vot i ganny pran konman en fars. Ler mon'n ekout zot koze, zot in klerman eksprim zot dezapwentman dan en gouvernman ki pa'n gard son promes. Zot in fer li kler ki i pa akseptab ki nou bann dirizan i vin arogan, parey nou ti vwar dan nou Lasanble Nasyonal e bann lezot dirizan dan gouvernman. Ki dan plas koz pour lepep Seselwa, zot glorifye oubyen defann en gouvernman ki pa pe delivre. Se pour sa rezon ki mwan avek Dokter Patrick Herminie, nou le donn zot nou langazman ki en gouvernman United Seychelles pou enn ki pou fer sir ki nou reponn a bann lekspektasyon e laspirasyon nou pep. I pou enn ki pou annan lentegrite, kot i pa pou dir en keksoz me apre fer en lot. I pou asire ki sak zonm ek fanm i trouv zot plas dan gouvernans nou pei. En gouvernman for the many, not the few. Nou pou reste konsyan ki zot vot e zot konfyans i en langazman krisyal ki zot fer e ekspekte ki zot ganny sa respe ki zot merite. Ser, frer, pep Seselwa, dan mon parkour politik, mon'n aprann bokou leson. Mwan, mon en politisyen par konviksyon e mon ganny gide par sa bann prensip de baz ki zonm i bezwen touzour o sant tou devlopman, ki nou lazenes i kapab liber zot potansyel e ki nou vyeyar i viv dan dinyite. Mon'n osi vwar ki pandan sa plis ki 30 an mon parkour politik, ki nou pep in vin pli matir politikman e bokou zot dan sa prosen eleksyon pou swazir sa ki pli bon pour zot, pour zot fanmir e zot pei. Pandan sa dernyen 5 an, lepep Seselwa in ganny sans pour konpare e ozordi i pou fasilman donn en larepons a sa bann kestyon swivan. Eski ou lavi ozordi i pli meyer ki ti ete 5 an pase? Eski ozordi dan ou pos i annan plis larzan? Si larepons i non, ou bezwen alor zwenn mwan pour vot pour en sanzman an Septanm. Politisyen in fer koalisyon, Lalyans e Linyon, zis pour zot kapab ganny pouvwar. Bann linyon nepli egziste e bann fo promes parey 10 000 roupi pour nou bann vyeyar, pli bon kondisyon travay pour nou carers e cleaners, tousala ti nanryen ki bann fo promes. Pandan 5 an, nou'n viktim en litani mansonz, koripsyon, lavant nou souvrennte. E ozordi, se menm group dimoun ki pe retourn devan ou laport pour demann ou ankor 5 an. United Seychelles i vin devan ou ozordi pour ofer ou sa sans pour koriz sa bann lenzistis e met en lafen avek bann regresyon dan nou pti pei Sesel. Mwan, ansanm avek mon running mate, Msye Sebastien Pillay, nou donn ou sa garanti ki nou pou diriz en gouvernman ki pou rann kont, en gouvernman ki pou inifye nou pep e en gouvernman ki pou fer sir ki sa bann zafer ek nou pa ek nou nepli egziste lo later Sesel. Fer United Seychelles konfyans le 27 Septanm. Vot pour mwan e mon lekip pour nou ganny en gouvernman e en Lasanble serye. An dot mo, en vre Lasanble pour Sesel. Mon kont lo ou pour ou sipor. Fer United Seychelles konfyans. Ki Bondye i beni nou pei. Mersi. Zot ti pe swiv en progranm politik 26 minit an faver Dokter Matthew Antonio Patrick Herminie, kandida United Seychelles dan eleksyon prezidansyel. Prosen progranm i an faver Msye Wavel John Charles Ramkalawan, kandida prezidansyel Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Malgre bokou tapaz e asasinasyon son karakter pandan bann moman ki Prezidan Ramkalawan ti bezwen pran bann desizyon e pozisyon difisil, in reste ferm dan son krwayans ki Sesel i pour tou son zanfan, pe enport ki kous sosyete ou sorti ladan, parti politik ki ou siporte e ou lorizin rasyal. Pour premye fwa, Sesel ti ganny li en dirizan ki ti met de kote tou konsiderasyon partizan e met lanfaz lo meritokrasi, setadir lentere pei avan tou, menm son parti. Depi ki sa ladministrasyon in pran lofis Oktob 2020, tou sitwayen in annan en rol pour zwe dan devlopman son pei. Anfet, se ti sa prensip ki sa nouvo gouvernman ti ganny elekte lo la. Sesel i pour tou son zanfan. Mon bezwen dir ki mon fyer ki mwan mon'n fidel anver sa slogan anba ki mon ti ganny elekte. Premye keksoz ki mon ti war konman en keksoz enportan, se pour promot linite nou pep. E atraver sa, nou'n dir tou dimoun, ou lopinyon politik, ou pase politik pa enportan. Nou bezwen al lo meritokrasi. Ou annan sa konesans, ou annan sa konpetans, ou annan en plas dan Sesel. I annan en plas pour tou dimoun. E ki nou'n fer? Bann dimoun, zot in travay, zot in ganny promosyon kot zot devret ganny promosyon, napa personn ki'n ganny pouse dan travay lo baz politik. E ozordi, mon bezwen dir ki nou annan nou en mendev ki tou dimoun i konnen ki lefikasite ek konesans e baze lo meritokrasi, se sa ki konte. Mon'n war bann dimoun ki ti pe siport ansyen rezim, ki'n ganny promosyon ziska pour vin sekreter prensipal. Sa dan li menm i montre ou ki pour dir nou kapab fer konfyans tou Seselwa. E ozordi, letan nou fer bann seleksyon, bann lapwentman, napa nanryen ki baze lo ou apartenans politik. In annan anbasader ki nou'n swazir pour reprezant Sesel, ki menm letan zot in al devan Lasanble, zot in ganny kestyonnen lo zot afilyasyon politik avan. Me mwan mon dir non, se pa sa ki enportan. Lenportan se ki, eski sa dimoun i annan konpetans, eski i kapab reprezant nou pei, e mon bezwen dir mon fyer parski zot pe fer bon travay pour Sesel. Donk, partou kot ou ale, lapwentman bann ziz, letan mon'n ganny rekomandasyon sorti kot CAA, mwan mon pa'n vini pour mwan dir non, mwan mon anvi met en dimoun ki siport mwan. E dan tou bann lezot landrwa kot i annan bann lapwentman, mwan mon'n baz keksoz lo rekomandasyon e mon'n fer konfyans bann diferan lenstitisyon. E se sa ki fer en pei vin solid. Mon apel Nadine Potter. Parey ou konnen, mon grandi dan en fanmir ki'n touzour siport e travay pour ladministrasyon presedan. An vi sa long karyer politik ki mon manman ti annan dan gouvernman avan, me pour sa eleksyon ki pe vini, mon pe donn mon sipor Prezidan Ramkalawan pour plizyer rezon. Premyerman, konman en profesyonnel ki travay kot Minister Finans, depi 2020, mon'n vwar ki Prezidan pe diriz pei dan en bon direksyon. Mon'n vwar ki mannyer sa ladministrasyon anba gidans Prezidan Ramkalawan i zer larzan pei, sa ki nou apel kof Leta. Sa bann mezir i asir en bidze balanse e menm parfwa en sirplis. Nou det par rapor GDP ti par lao 80 poursan an 2020, e gouvernman ti anbark lo en progranm reform avek en stratezi kler. Sa pour fer det pei soutenab. Depans pei ti ganny priyoritize e gouvernman ti pran bann mezir strik e ti reste disiplinen dan son parkour. Avek sa, sa ladministrasyon in reisi redwir nou debt to GDP ratio to 58 percent a lafen 2024. Dezyenmman, Prezidan in gard son parol Sesel pour tou son zanfan. Akoz mwan, mon enn sa zanfan, malgre pase politik mon paran, in plito respe e valoriz travay tou teknisyen ki ti pare pour travay pour Sesel. Mon'n enpresyonnen par lafason ki i rekonnet potansyel bann madanm parey mwan menm ki travay dan servis piblik. Laprev i la lo lakantite madanm ki'n ganny apwente dan bann pozisyon leadership a tou nivo depi 2020. Trwazyenmman, mon'n osi vwar logmantasyon sibstansyel dan tou benefis sosyal, enkli pansyon bann ki pli aze e logmantasyon saler 17 poursan dan en lespas zis 5 an. An plis, larises ekonomik pei in ganny reenvestir dan pei pour byennet nasyonal. Partou kot nou pase, nou war bann devlopman dan lenfrastriktir, parey semen, lakaz, sant lasante, fasilite sports, batiman piblik e bokou ankor. Depi 2020, avek sanzman ladministrasyon e gouvernman osi, mon ti annan en lanplwa. E mon war mwan mon'n mentenir sa lanplwa. E pli enportan, pandan sa bann letan, mon war mwan mon'n grandi dan mon lanplwa. Mon ti en ladministrater distrik, e byensir, ler ladministrasyon in sanze, nouvo minis in antre, nouvo fason fer. Mwens ki en an, en pozisyon i vin available kot nou minister, e mon fer tou prosedir neseser, mon apply, mon pas dan prosedir interview, e mon war mwan mon ganny sa loportinite. E ankor, de la, mon war mwan dan sa loptik kot mon kontinyen grandi. Mon grandi personnelman, mon grandi profesyonnelman. E mwan toultan mon santi ou bezwen kontribye. E mon kontinyen, e an alan la, letan mon ale, mon war mwan dousman, dousman, mon konmans met en pe lipye osi dan politik, ki finalman, 3 an almost travay direkter zeneral, mon ganny demande pour pran en lot responsabilite. Dan sa dernyen 4 an, 4 an edmi, in annan bokou bann madanm ki'n ganny apwente dan bann pozisyon kle dan gouvernman, bann pozisyon gouvernans. E mon lapwentman konman en zenn madanm, mon ti fek konmans mon fanmir, e mon ti pe al ganny mon dezyenm baba. E pour mwan sa ti demontre ki Prezidan Ramkalawan i pa fer okenn diskriminasyon an se ki konsern laz ki en dimoun i annan, ouswa si ou en msye, ouswa si ou en madanm. Annefe, mon ti vwar li konman en loportinite, e sa ti demontre osi lespwar ki sa ladministrasyon pe anmennen pour lazenes Seselwa. Ozordi, tou sa ki onnet e realis pou agree avek mwan ki Prezidan in travay dir e in delivre malgre bann maler ki'n frap pei tel ki COVID, CCCL e fakter enternasyonal ki enpakte lo pri komodite ki mazorite nou bezwen enporte. Seselwa, Sesel i dan bon lanmen. I reste ankor bokou pour Prezidan fer e alors annou les li fini son de manda parey Konstitisyon i donn li, pour ki i a fini sa ki in konmanse. Annou met nou pei avan lentere partizan. Souvandfwa, konman en endividi, konman en imen ki pe grandi, sirtou zenn, nou annan bokou lekspektasyon. Bokou lekspektasyon i vin dan divers fason. Petet dan lanplwa, petet dan nou lavi personnel. Me kwa ki pei i met a dispozisyon ozordi, ki en zenn i fasilman kapab dir pour dir, be mwan mon santi mon apartyen. Se the sense of belonging. E ler ou annan en ladministrasyon, ou annan dirizan ki letan ou pe travay, i vwar ou, pe enport ou konotasyon politik, pe enport petet ou konman ou lekspektasyon personnel, ou ganny sa sans pour ou ganny aksepte, e parey mon dir, ou bann pwennvi ganny valorize, e petet dan nenport ki moman kot ou pa pe ekspekte, ou pe ganny kriye pour ou vin devan, ou bezwen sezi sa loportinite. E mwan, wi, mon krwar nou donn ankor 5 an, e nou met li la, en. E mon ankouraz bokou dimoun, e tou dimoun dan Sesel osi, pour vot pour Msye Wavel Ramkalawan, pour en lot 5 an. E pour mwan, in fer byen, in fer bon travay, mon pa war nanryen mal ki mon tann dimoun pe dir, akoz tou definitivman ou pa fer 100 poursan byen pour fer tou dimoun kontan. Be sa ki'n fer pandan 5 an, pour mwan, li fantastik, vreman byen. E fodre nou donn ankor 5 an. Sete le 15 sa mwan menm ki Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ti anons avek fanmir Andy ki ti'n ganny trouve abor sa dav. Depite Komisyoner Lapolis Francis Sangouard i dir ki sa ka kot sa Seselwa in ganny trouve lo sa dav i relye avek en ka trafik drog ki lafors lapolis ti entersepte pli boner sa mwan menm. Sa dav Iranyen ki ti ganny entersepte yer bomaten, Nordes avek Mahé, dan delo teritoryal Sesel, ti ariv dan por Mahé midi edmi ozordi, eskorte par bato gard lakot Etoile, menm bato ki ti entersepte li dan en loperasyon ki ti osi enplik lafors deler e lafors spesyal. Sa dav pa pe flot okenn paviyon e i annan wit manm lekipaz abor. Dan en kominike, Lafors Defans i dir ki pandan ki sa dav ti pe ganny entersepte e gard lakot ti pe mont abor, bann manm lekipaz ti ganny apersevwar pe larg plizyer pake dan lanmer, sa ki lotorite ti krwar i bann sibstans ilegal. De sa bann pake ti ganny ranmase e pas avek lapolis pour analiz son konteni e rezilta lanket preliminer i endike ki i drog eroin. Eroin, lapay kanabis, ecstasy, metamfetamin, pour nonm enn de, i parmi sa 1.3 tonn drog ilegal ki Zidisyer dan prezans Sef Ziz, Mazistra, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, lapolis e medya ti ganny brile. Sa bann drog ilegal ti bann egzibit kont bann ka ki'n fini pas devan lakour depi Desanm lannen pase ziska la. Avek en gouvernman serye ki pran desizyon e aksyon letan ki bezwen ganny pran, bokou bann fleo sosyal ki ti pe ronz sa pep in redwir konsiderableman. Zisteman, sitiasyon drog dan pei in enn ki sa gouvernman in fer li enn son misyon pour met anba kontrol. Me sa i en latas ki ankor reste en defi pour sa gouvernman. Pour mwan, en sitiasyon ki vreman tris, se sa sitiasyon drog ek lalkol. Parski mon trouv tro bokou zanfan ki'n grandi avek paran ki lo drog, ki'n grandi dan en kominote kot drog in pran kontrol, kot i annan dezord, dimoun pe pike e tou. E se la kot le moman ki, avan menm, mon ti dir avek lepep Seselwa ki mon pou anmenn en lalit asarnen kont drog. E mon bezwen dir ki wi, mon'n fer li. Bann trafiker drog ki ti pe marse konmsi sa pei ti pour zot, ozordi nou annan bokou zot ki'n fini ganny kondannen, i annan bokou zot ki ankor pe pas ankour. E lakantite drog ki'n ganny detri lo lanmer, parski letan zot in ganny konfronte, zot in zet drog, e lakantite drog ki nou'n kapab arete anmenn Sesel, mon ava mete ki pou dir i plis ki 10 tonn. E sa lalit pe kontinyen. Dan tou bann diferan kominote, wi, i ankor annan en pe drog en pe partou. Me ozordi, eroin ki ti nou lennmi prensipal, in ganny redwir konsiderableman e mwan mon vreman fyer. Me sa lalit pa aret la. Nou pou bezwen al lo en lot nivo. Parski avek sa lalit kont drog, nou ti osi annan lalit kont trafik imen. E mon fyer ki pou dir pandan sa bann lannen, non selman ki nou'n kapab fer retournen bann Seselwa ki ti'n ganny anvoye Iran e ki ti pe ganny bate, tortire, nou tou nou'n ganny sans war sa bann video, zot in ganny sans retourn Sesel, me nou'n osi anpese ki bokou in ale, e nou tou nou konn zistwar sa garson ki nou ti al tir li lo en dav ki ti pe al Iran e in retourn Sesel. Me parey mon pe dir, sa lalit i pou kontinyen e i pou bezwen pran en lot dimansyon. Kot sa bann byen malaki ki'n ede pou detri nou lazenes Seselwa, nou lafors travayer, pou bezwen ganny repran. Parski se atraver sa bann byen malaki ki'n detri nou lafors travayer, ki'n detri nou bann zanfan, ki'n fer konbyen manman ek papa, frer ek ser plere obor en latonm. Alors, sa lalit, mon promet zot, i pou pran en lot dimansyon ankor enn fwa, pour nou fer sir ki sa drog, nou pou kontinyen travay pour nou elimin li, e letan nou pou vin pli serye, mon napa okenn dout ki sa prosen 5 an, nou pou kapab war bokou plis rezilta e dimoun pou mazin de fwa avan ki i rantre dan sa biznes kot anmenn pwazon pour touy nou lazenes. Pa tou desizyon ki sa gouvernman in pran ki'n bann desizyon popilis, parey in leka avek bann lezot gouvernman oparavan. Parfwa, in anmenn mekontantman parmi serten group popilasyon. Me sa dernyen 5 an in montre ki sa gouvernman aktyel i enn ki pa'n per pour pran bann desizyon ferm kan fodre ganny pran, ki pou benefisye tou dimoun e non pa zis en pti group. Mon krwar bann desizyon ti difisil, se ti bann desizyon kot ou ti pou vwar serten kou i ti pou monte. Par egzanp, nou'n fer sir pour dir elektrisite i bezwen ganny vann a en pri ki abordab, me anmenmtan i pa pou met PUC dan problenm. Nou ti bezwen fer sir ki pri bis i en pri bis ki abordab, me anmenmtan i pa pou bezwen nesesit en sibvansyon sorti dan bidze pour al SPTC. Akoz sa sibvansyon, se dimoun menm ki pou bezwen bous sa trou ki ganny kree dan sa bidze. Ler nou ti bezwen dir, par egzanp, pour fon pansyon, ki i ti pe vreman epiz son bann resours ki i ti annan, parski lakantite dimoun ki ti pe travay, pe kontribye pour pey pansyon, zour dimoun bezwen ganny pansyon, ti pe vin mwens. E nou ti dir, be, i pou enportan ki sa ki kapab travay, travay ankor en pti gin plis pour ede anmenn sa reveni ekstra. Se ti bann desizyon difisil ki nou ti bezwen fer, me selman, alafen di zour, nou ti vwar son benefis. Ki benefis nou vwar? Elektrisite i kontinyen annan dan pei, bis i kontinyen marse, bidze i kontinyen reste soutenab, fon pansyon i kontinyen reste soutenab. Tou sa bann keksoz ki nou'n fer, nou'n fer li avek en sel bi, pour gard stabilite pei. Napa okenn solisyon mazik dan lekonomi. Si ou pa pey en keksoz, en lot dimoun ki pou bezwen peye. Me vi ki nou en pti lekonomi, nou ptipti, si ou pa peye, petet la ou pa peye ozordi, me gouvernman pou rod en lot fason pour fer ou peye sa ki ou krwar ou pa'n peye. E alors, nou, nou fer li direk, nou dir ek ou, annou fer li dan en fason soutenab. Byensir, letan nou ti annan nou en lider, e sa i enn bann kalite formidab ki nou annan, ki Prezidan Ramkalawan i annan, se ki i kapab mentenir son kalm. Malgre dan bann moman kot i annan lensertitid, dan bann moman kot nou pa asire ki bann desizyon ki annan pour fer, i mentenir son kalm e i diriz nou e nou kapab la, konman en lekip, pran bann desizyon. E la, i ed nou pour nou kapab sakenn aport son kontribisyon e nou satisfe ki alafen di zour, letan en desizyon i ganny pran, i en desizyon ki nou tou nou'n kontribye e i en desizyon ki nou santi pou benefisye lepep Seselwa. Konman en dirizan, i annan bokou fwa kot ou bezwen pran desizyon ki pa popiler. E sa i fer ki menm bann dimoun ki'n vot pour ou dan dernyen eleksyon, zot ankoler, akoz zot ganny afekte. Me mwan, mon pa'n zanmen ezite pour pran en desizyon, akoz mon'n met li kler ki pour dir mon pa la pour mon rann faver, me mon la pour mon diriz en pei dan tou ladrwatir, dan tou lazistis, e rod sa ki meyer pour nou pei. Desizyon pour ogmant laz pansyon pa ti en desizyon fasil. Mwan, mwan menm, mwan, mon ti ava kontan ki dimoun, letan zot in ariv 60 an oubyen 55 an, zot kapab pran zot pansyon e resevwar en pansyon. Me mon ti bezwen pran sa desizyon e apiy sa desizyon atraver fon pansyon pour ogmant laz, parski si nou pa ti fer sa, fon pansyon ti pou'n fini. Ki nou anvi? Nou kapab annan en pansyon letan nou pran retret, oubyen nou napa okenn pansyon? Alors, pa fasil. I annan bokou bann lezot desizyon ki mon'n bezwen pran e ki mwan mon rekonnet. Mon ti kapab pran desizyon popilis, fer tou dimoun kontan, be ki ti pou son rezilta? Kote nou ti pou ete? E se pour sa rezon ki ozordi mon pou dir, fer atansyon, pep Seselwa. Letan politisyen ki anvi ganny elekte, i zis vini, i dir avek ou, mon pou donn ou sa, mon pou fer desann laz pansyon, mon pou fer desann laz sekirite sosyal, ensidswit. Demann li kote larzan pou sorti. Letan zot vin dir ou zot pou fer desann pri bis par 40%, eski ou konnen ki pou dir nou pou bezwen met plis taks pour nou ranmas 80 milyon roupi an plis pour nou donn en subsidy SPTC? Alors, reflesir byen. Zoli parol i zoli, i kapab fer ou vann ou nanm, me selman atas ou avek larealite ek laverite. E mwan, mon pa pou vin la zanmen pour mon fer en fo promes. Desizyon difisil, mon pou toultan pare pour mon pran. Si mon pa siport Father, mon pou siport lekel? Mon pa war okenn zot. Seselwa, annou azir onet. Pandan sa 4 an edmi, pa tou ki'n pas byen, me sa ki Father ek son lekip in akonpli i ekstraordiner. Tou i la pou vwar. Sa ki mon vreman apresye ek son leadership, i son determinasyon pour fer keksoz bouze. Par legzanp, get sa bann zoli proze semen. Finansman pour fer sa ti la depi en bann lannen. Akoz ki sa ansyen gouvernman pa ti realiz sa proze? Li, in met son lipye ater e in fer bouze nou pti Sesel. En lot keksoz ki mon kontan avek mon Prezidan, se ki i dir ki fodre tou dimoun i travay e fer zot kontribisyon pour sa pei. Kwa ki mal ek sa? Si nou tou nou donn lanmen, pa nou tou nou pou kontan e fyer ler nou war nou zoli Sesel in byen fleri dan tou son splander? En mesaz tre for ki mon annan pour tou dimoun, zenn konman vye, fodre nou pa zanmen, zanmen bliye avan 2020 ki'n vreman pase dan sa pei. SPPF, zot in byen ranpli zot pos. Ler LDS ti ganny laviktwar an 2020, sa gro nyaz nwar ti disperse e sa kantite travay ki ti devan nou ti fer nou per. Nou ti zwenn en kof vid, me li ek son lekip, zot ti pli determinen ki zanmen. Sesel i bezwen en dirizan ki a lekout son pep e pou fer fas avek bann defi. E Prezidan li menm li sa zonm. Ozordi tou i kler pou war mannyer Sesel pe prospere. E zis mazinen, mannyer nou pei pou ete ler nou donn li ankor 5 pour kontinyen sa travay ki'n konmanse. Deza nou fondasyon i for. Wi, mon byensir, mon pou ankouraz dimoun pour vot pour li. Wi, pa sakenn son swa, selman mon, fransman, mon ankouraz dimoun pour al louvraz ki'n fer pandan dernyen 5 an, mon ankouraz dimoun pour vot pour li. Well, mon krwar desizyon i senp. I annan ankor en ta pour fer, so i bezwen letan pour travay ankor pour fer. So, si nou anvi sanzman pa ariv overnight, parey ou war, tou keksoz i pran letan pour fer, e nou bezwen allow li letan pour li fer. So, mwan, mon konfyans i, e enplor lezot dimoun pour donn li sa sipor pour li kapab fer sa travay ki merite, e donn li lespas pour travay, akoz mon war en ta progre in deza ganny fer. E mon salit li pour sa, e mon pare pour donn li mon sipor osi. 5 an in pas sitan vit, me in en 5 an kot bokou lerer in ganny korize apre 43 an dominasyon anba en sistenm diktatir SPUP ki ozordi in ganny batize konman Nouvo US. Sa dernyen 5 an, pep Seselwa in ganny li en nouvo souf. Pep Seselwa in vin en pep ki annan lapartenans dan devlopman son pei. Sa dernyen 5 an, Sesel in finalman ganny li en gouvernman serye ki pa'n per pour pran desizyon e redres sa pei lo en semen progre e prosperite. Eski ou konman sa zenn, konman sa laklas travayer, konman sa antreprener, konman sa paran, konman sa trwazyenm az, ou anvi ki Sesel i retourn an aryer? No turning back, kit li la menm, LDS Sesel. No turning back, kit li la menm, nou pa pou zanmen les tonbe. 27 Septanm, nou pe al kit li la menm, nou pa pe zanmen les tonbe. No turning back. No turning back, kit li la menm, nou pa pou zanmen les tonbe. No turning back, LDS Sesel, kit li la menm. No turning back, kit li la menm, anvoy le 27. No turning back, kit li la menm, nou pa pou zanmen les tonbe. No turning back, kit li la menm, anvoy le 27. Kit li la menm, nou pa pou zanmen les tonbe. Dan kad kanpanny politik an preparasyon pour eleksyon prezidansyel an Septanm, zot ti pe swiv en progranm politik an faver Msye Wavel John Charles Ramkalawan, kandida prezidansyel Linyon Demokratik Seselwa dan eleksyon prezidansyel ki pou fer le 25, 26 ek 27 Septanm. Lot progranm i an faver Msye Robert Antoine Moumou, kandida Seychelles People's National Movement dan eleksyon prezidansyel. Pouvwar dan ou lanmen, se sa nou tann ou dan kritye byen. Avek SPNM, Sesel. Ser e frer Seselwa, i fer mwan en gran plezir pour akey zot ankor enn fwa pour nou dezyenm progranm prezidansyel. Mersi pour zot bann komanter, mesaz e sipor ki zot in donn nou. Mon demann leskiz pour mon lavwa, akoz i en pti pe anwe ozordi. Me i pou byen, tre byento nou pou pare pour deba prezidansyel. Dan nou premye progranm prezidansyel, nou'n kouver plizyer laspe nou manifesto. Sa sete politik e polisi, lafanmir e sosyal, lasante, lanplwa, imigrasyon, lord ek lape. Ozordi, nou pou koz lo en laspe pli enportan, e sa se lekonomi. Lekonomi en pei se leker sa nasyon. Se atraver lekonomi ki nou kapab siport devlopman e siport sa pep. Nou lentansyon lekonomi se pour retir Sesel konman en pei konsomater, pour fer li vin osi en pei prodikter. Nou anvi ankouraz Seselwa pour konmans prodwi pa zis pour son prop konsomasyon lokal, me osi pour konmans target marse enternasyonal. Nou gouvernman i krwar ki nou bezwen lease en pe nou bann zil avek bann fermye pour bann prodiksyon soutenab. Kestyon pour demann mwan, nou pou prodwi kwa? Sa ki nou konsonmen, lavyann, legim, fri, nou annan kannel, nou annan okenn bann prodwi valer azoute, e se sa lentansyon gouvernman SPNM. Dan lekonomi, i annan de keksoz ki enportan, reveni e osi depans. Fodre ki nou depans mwens e ki toultan nou osi annan sirplis. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou donn ou nou kritye byen. Avek SDN Sesel. Nou lobzektif se kree plis larises. E pour nou fer sa, nou bezwen prodwi plis. Prodwi plis bann keksoz ki nou konsonmen lokalman e enport mwens. Parey nou'n dir, lavyann, legim, eksetera. Nou krwar ki enportan ki annan plis dimoun ki pe kree larises pour zot prop lekor. Nou gouvernman i annan lentansyon legaliz cottage industry partou dan Sesel, menm dan bann flat gouvernman, avek serten kondisyon lizyenn minimum. Nou lobzektif se pour larg lanmen Seselwa. Les zot kree plis reveni pour zot fanmir. Nou anvi met bann incentive tel ki bann loan a en pri redwir pour ankouraz lenvestisman dan prodiksyon lokal. Nou gouvernman pou annan osi bann lakor avek bann lezot pei, ki en fason ki bann prodwi ki nou prodwi Sesel i kapab pers bann marse enternasyonal. Pa bezwen al lwen, Moris, Kenya, bann pei Lafrik, sa i bann pei ki nou osi pe targete. Pik nimero 5, donn li 5. Vot Robert Moumou, vot SPNM. Konman en gouvernman, nou pou lager lebra kase pour nou protez nou bann prodikter lokal. Nou krwar ki bokou bann lakor avek bann gran pei pa vreman benefisye nou bann prodikter lokal. Sa bann marse i en marse agresiv e nou napa sa economies of scale oubyen sa grander popilasyon e kapasite pour nou kapab deal avek bann gran prodikter tel parey Brezil, Olann, bann keksoz ki nou enporte. Se pour sa rezon ki nou gouvernman pou annan en marse lekonomi lib, me selman avek posibilite entervansyon pour protez prodikter lokal. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou donn ou nou kritye byen. Avek SDN Sesel. Enn zot pli gran konsern se pri lavi. Nou krwar konman en gouvernman responsab, i nou responsabilite pour adres pri lavi. Ki mannyer nou pou fer sa? Nou pou fer sa atraver sa bann mezir swivan. Nimero 1, nou krwar ki STC i annan responsabilite pour mentenir ki bann prodwi de baz i reste lo en pri konpetitiv. E nou krwar ki tou prodwi ki STC i anmennen, i bezwen vann li dan en fason ki pou enfliyans lezot marsan pour fer zot pri osi desann. Nou krwar ki STC i annan sa responsabilite pour anmenn bann tel prodwi a laporte popilasyon dan bann distrik parey ti pe fer avan. Nou krwar pour dir STC i enn bann lorganizasyon ki annan responsabilite kle pour enfliyans pri lavi dan Sesel. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou donn ou nou kritye byen. Avek SDN Sesel. Nimero 2, nou krwar konman en pei i enportan pour nou annan lotosifizans dan lavyann, dizef e menm 50% nou bann legim i bezwen ganny prodwi isi. Si nou fer sa, nou pou enport mwens e plis dimoun pou kapab benefisye avek lavant bann keksoz lokal. Nimero 3, nou anvi ankouraz inovasyon dan lagrikiltir e prodiksyon lavyann, fer ki nou ava annan stok plis dan pei. Nimero 4, nou anvi retir tou VAT lo lenz, permet bann biznes lenz pour sirviv, bann konpannyen parey Shein, eksetera, e fer lenz vin pli bon marse pour Seselwa. Lenz i aktyelman tro ser e fasilman ou bezwen 800 roupi an montan pour aste en resanz senp. Nimero 5, servi plis bann polisi fiskal gouvernman. Savedir revwar enn de taks e menm redwir poursantaz ki gouvernman i anmase. Nimero 6, anmenn saler de baz pour sorti 6210 pour vin 7500 roupi. Nou krwar pour dir avek sa sonm, bann dimoun i ava pli kapab debrouye. E nou krwar konman en gouvernman pour dir sa logmantasyon i merit osi al ziska pour bann dimoun ki pe ganny 10 000 roupi. An se moman, Seselwa pe ganny bokou difikilte pour li pey son bann det. Par egzanp, si ou pe pey lakaz ek gouvernman, i ant 1000 ek 300 roupi. Elektrisite ek delo, fasilman en bidze 800 roupi. Bidze manze dan lakour, fasilman 3500 roupi. Larzan lekol pour zanfan, fasilman 1000 roupi. Bis, 450 roupi. Daycare, 2000 roupi. So nou vwar ki bokou dimoun, sa larzan ki zot pe gannyen pa ase pour zot sirviv. E nou okouran sa. Se pour sa rezon ki nou, nou anvi propoz sa bann keksoz ki mon'n propoz ou. Nou anvi osi revwar bann kondisyon travay, parey dan lotel. Pour revwar kantite erdtan ki ou pase dan travay dan sa bann lenstitisyon. Nou anvi revwar bann lakor ki anpes gouvernman enterfer dan son lekonomi e protez prodiksyon lokal. Fodre ki bann lagreman i dan lentere Sesel e dan lentere Seselwa. Nou annan lentansyon konman en gouvernman repey nou bann det, tel ki nou bann det eksteryer avek IMF, pour nou reganny kontrol nou lekonomi. E sa pa en keksoz ki en realite aktyelman. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou nou kritye byen. Avek SDN. Nou gouvernman i annan lentansyon pour revwar lezot sours pour prodwi elektrisite. Tel parey bril nou salte pour prodwi elektrisite, sa i ava ede fer elektrisite desann, ede fer kou prodiksyon osi desann. Nimero 10, fodre i enportan ki nou ankouraz bann labank atraver polisi moneter, espesyalman avek Labank Santral, pour fer desann bann to lentere lo loan, espesyalman pour bann dimoun ki pe konstri lakaz prive e bann lakaz komersyal. Pri lakaz dan pei, dan domenn prive, i tro ser. Nou gouvernman pe menm mazin entrodwir serten kategori pour dikte en pe pri e met serten kap lo pri pour lwe lakaz. Nou panse pour dir lakaz i reste en bezwen de baz e fodre i aksesib pour dimoun. Nimero 11, nou anvi servi model aktyel parey ki SEYPEC in fer pour aste bann tanker e osi IOT oubyen Thai Union pour lenvestisman dan nou prop fleet ton, ki nou kapab ganny benefis lavant pwason, me non pa zis license dan lapes dan nou teritwar, me ki nou osi, letan pwason i ganny vann, reveni i vini pour pei. Nimero 12, nou anvi entrodwir polisi pour garanti ki bann prodwi de kalite i antre Sesel, pour anpes depans lo reveni e anpes bann gaspiyaz ki pa esansyel. Nou osi annan lentansyon pour revwar sekirite sosyal e fer sekirite sosyal vin lo saler de baz. Sa i ava garanti ki nou bann dimoun aze i kapab viv avek dinyite, anmenmtan lo en saler minimum ki zot kapab viv tre byen. Nou anvi osi revwar kondisyon bann carer. Fodre ki bann carer i ganny trete parey nenport ki travayer. Zot kapab ganny konze, pran loan, e nou anvi anmenn zot saler, espesyalman si zot pe travay en zournen antye, pour vin lo saler de baz. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou nou kritye byen. Avek SDN, Sesel. Nou gouvernman i anvi ankouraz Seselwa dan Sesel e aletranze pour kontinyelman kontribye dan fon pansyon. E nou krwar ki larzan fon pansyon i merit ganny kontinyelman envesti dan bann proze ki pou anmenn profi profitab. Dan nou manifesto, ou pou vwar ki nou pe asire ki nou bann polisi pa ogmant bidze gouvernman. E rezon se ki nou anvi konsantre lo repey det pour reste en priyorite nou gouvernman. Nou annan lentansyon koup lo en bon pe bann loan, espesyalman avek bann lenstitisyon ki ofer nou bann loan avek bann lentere tro o. Espesyalman parey bokou pei Afriken an se moman pe konplent, bann lorganizasyon parey IMF, etsetera. Nou gouvernman pou esey servi bann larzan ki deza la, tel parey reveni ki zidisyer i anmase, pour reenvesti dan zidisyer ek lapolis. Fodre ki sa de lenstitisyon i fonksyonn lo en o nivo efikasite e menm efektivite pour mentenir lord ek lape dan pei. Fodre pa ki zot soufer pour ganny bann zouti e travayer de baz pour fer marse zot lenstitisyon. E fodre pa ki zot pas martir dan bidze gouvernman pour aste bann keksoz de baz pour fer zot travay avanse. Mon'n eksperyans sa mwan menm e en sitiasyon vreman fristran. Nou osi pou kree bann nouvo sours finansman, tel ki taks lo labwason alkolize, pour fer progranm reabilitasyon drog ek lalkol. Nou osi pou entrodwir fre konsiltasyon dan lopital. Sa i ava ed nou envesti dan nouvo masin e menm serten servis medikal. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lekritir byen. Avek SDN, Sesel. Nou pou met lanfaz lo prodiksyon lokal, pour koup depans e deviz e ankouraz prodiksyon lo marse enternasyonal. Savedir fer Seselwa pa zis konsonmen, me osi prodwir pour vann lo marse enternasyonal. Nou pou ankouraz en kiltir biznes partou dan tou kominote, pour ankouraz prodiksyon larises pour bann fanmir. Nou anvi osi ki sa i propaze partou, e fodre pa ki popilasyon i depan lo gouvernman e sistenm sosyal. Me nou met lanfaz lo fer desann pri lavi pour ki Seselwa i kapab aste manze, lenz, lozman e menm fer en pti lekonomi oubyen en saving. Lenvestisman dan bato ton, sa pou ed nou vann nou pwason e ganny deviz ki plito zis license. Tousala se avek lentansyon pour fer plis larises lo nivo nasyonal. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lekritir byen. Avek SDN, Sesel. Akoz ou pou vot pour Robert Momo? Akoz ou pou vot pour SPNM? Pour 22 an mon'n marye avek Robert Momo e in montre dan sa 22 an ki en zonm ki kit son parol, i fer tou sa ki i dir i pou fer. So, tou sa ki pe dir ou, konman pep Seselwa ki anvi fer pour nou nasyon, i en zonm son parol, i en zonm ki pou kit son commitment, so vot pour li dan sa eleksyon prezidansyel. Msye Robert Momo in fer bokou lenpak dan Sesel. Dan sa 22 an ki nou'n marye, mon'n war li vreman aktiv dan lavi lakominote. In vreman aktiv dan bann lekol kot in ale, in fer bokou talks, in enspir bokou zenn pour pran bann bon semen dan zot lavi. In vreman ed lakominote dan lafanmir kot in travay e ed bann fanmir pour deal avek bokou problenm sosyal. In ed osi bokou dan bann landrwa travay kot in ale, in enspir zot dan bokou direksyon ki bon. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lekritir byen. Avek SDN, Sesel. In fer bokou lenpak dan lavi bokou dimoun ki'n annan ladiksyon drog e lalkol. Bokou ki'n sorti dan sa bann ladiksyon ozordi, zot remersye li e bokou zot in war li ozordi konman en zonm parol. Msye Robert Momo osi in fer tre byen lo tou bann montanny lenfliyans nou pei. Lo montanny lafanmir, lo montanny finans, lo montanny gouvernman, lo montanny ledikasyon, lo montanny medya e osi dan arts and entertainment. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lekritir byen. Avek SDN, Sesel. Msye Momo i kalifye, i byen ekipe pour kapab anmenn nou pei an avans. En lot rezon ki mon anvi ankouraz ou pour vot pour SPNM, vot pour Msye Robert Momo konman ou prezidan dan sa eleksyon 2025, se osi nou bann problenm mazer dan nou pei i bann problenm spirityel. Problenm drog, problenm lalkol, problenm aborsyon, problenm prostitisyon, problenm dan nou lekonomi e problenm lapovrete. Tousala i bann problenm spirityel. SPNM pe donn zot en opsyon. Wi, tou bann kandida i bann kandida byen ekipe, byen trained, lo kote ledikasyon, zot vreman kalifye, e osi lo kote spirityel. Parey Proverb 29 i dir, "When the righteous rule, the people rejoice." Ankor en fwa, vot SPNM e vot pour Msye Robert Momo. Mersi. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lekritir byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Remet pouvwar dan ou lanmen, nou kriye, Sesel pou tou. Zot ti pe swiv progranm politik an faver Msye Robert Antoine Momo. kandida Seychelles People's National Movement, SPNM, dan eleksyon prezidansyel. Katriyenm e dernyen progranm pour ozordi i lo lapar Msye Marie Alain Basile Raoul St Ange, kandida Lalyans Nouvo Sesel, LNS. Nou pou desann le 27 Septanm. Nou pou desann pour nou al vote. Sesel i ver, nou pou vot ver. Pour Seselwa ganny en vre sanzman. Pep Seselwa, Lalyans Nouvo Sesel i vin devan zot ozordi avek son dezyenm PPB dan sa seri trwa ki pou sorti avan sa eleksyon. Madanm Daniella Payet e mwan menm, avek tou nou bann kandida, nou'n pare. Pare pour fer Sesel en nouvo konmansman. En konmansman ki Seselwa i al avan. E se pour larezon ki nou, nou dir, met dimoun avan politik. Ozordi, ankor enn fwa, ou pa pou war nou pe maltret personn, ni koz lo lezot dimoun. Nou koz plito lo sa ki nou, nou pou fer, sa ki nou, nou pou anmennen pour Sesel, e sa ki nou, nou pou anmennen pour Seselwa. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Pwen ki mon le kouver la ozordi, se sa linite. Linite neseser dan Sesel. Nou en pti pei, avek en tre pti popilasyon. E i enportan ki tou Seselwa i war zot odeor sa viktimizasyon politik ki'n fer ek nou pa ek nou vin en fraz ki dan tou lakaz dimoun, dimoun ankor pe koz lo la. Nou bezwen arive anmenn linite, anmenn togetherness, anmenn sa feeling ki nou en pep Seselwa e napa de pep Seselwa. Me pour nou ganny sa, nou bezwen osi aksepte ki nou bezwen fer sa closure lo lepase. Nou bezwen arive get bann rapor ki egziste e bann rapor ki zanmen gannyen, rod sa bann rapor neseser. TRNUC ti sa cheval de bataille dernyen eleksyon. Me apre, nou refize fini met sa an ord e donn sa konpansasyon neseser bann dimoun ki'n soufer avek bann abi, bann fason ki ti ganny arestasyon, swa anprizonnman, swa disparisyon. Nou bezwen met li deryer nou enn fwa pour tou. Nou pa pou kapab kontinyen zwe avek. I annan dimoun ki'n demann mwan, ler mon koz lo la, ki mannyer nou pou peye. Me pa i pli enportan pey sa ki donn allowance palto, seve, lizye, ledan, nennen, zorey? Pa i pli enportan pour nou get sa Seselwa avan ki nou get manm gouvernman ki deza byen peye avek tou kalite allowance? Me lekonomi pei, ler nou, nou pou vin o pouvwar, ler nou pou diversifye pei pour anmenn nouvo fason pour ki pei i kapab travay, anmenmtan an konsolidan lendistri touris e fer sir ki pe marse, Seselwa e Sesel pou annan funding neseser pour nou kapab rektifye bann mal ki'n pase avan. Nou osi annan CCCL ki pa ankor kapab ganny en lafen avek. Nou osi annan sa flooding ki'n pran par dan North Mahé, ki osi pa ankor kapab met en lafen avek. E nou osi annan pli resaman bann fiziyad ki'n pran plas dan prizon. Tousala nou bezwen rektifye. Rektifye li vit pour asire ki pei vin ini e ki son pep i war li konman en pep. Ozordi, ler nou pe vin devan pep Seselwa, i enportan pour nou dir a tou dimoun, Lalyans Nouvo Sesel pe anmenn egzakteman non sa groupman. En nouvo Sesel. En Sesel kot tou Seselwa pou war li. Tou Seselwa pou santi ki i form parti dan sa pei ki pour li. Me ki mannyer nou vreman fer sa arive? Ozordi nou bezwen realis. Ki parol pa al lwen. Se plito aksyon ki pou al lwen. Nou konn tre byen ki pep Seselwa ozordi i soufer. Soufer avek, depi son bil elektrisite, bil delo, son gas, son fuel ki aste. Tousala se bann soufrans ki lo pep Seselwa. E an menm tan, nou pa delivre konman en pei lo lasante, lo lekol, lo tou lezot bout keksoz ki en gouvernman responsab i annan nesesite fer pour son pep. Talyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Ler nou dir ki nou bezwen anmenn dimoun alavan e donn zot sa ki la pour zot. I annan menm ki dan bidze gouvernman. I annan bann scheme ki la dan bidze gouvernman, ki ganny deside par DA, ki gouvernman in met an plas, e MNA ki pep Seselwa in elekte. E mon a donn zot enn ki klasik. E sa i fer lapenn. Pourtan sa scheme i egziste. Zot apel li en Home Repair Scheme, HRS, ki la pour pran lakaz nou bann vye dimoun ki lo pansyon e ki ant zot de, msye ek madanm, pa ganny plis ki 15 000 roupi, si menm i annan en zanfan ek li ki anba 15 000 roupi. Me konbyen lakaz ler ou vizite ozordi, ou war lafnet bezwen met plywood lo la. Salon andan, delo tenk in pete anler, ki plafon in tonbe. Ki mannyer nou kontinyen les nou bann vye dimoun viv dan sa sitiasyon, kan ozordi, apre 5 an la, tou sa lakaz ki dan sa leta enpitwayab ti'n devret deza ganny repare? I drwa tou sa vye dimoun, tou sa pansyoner, tou sa dimoun ki annan dezabilite, ki pa kapab fer keksoz par li menm, pour li benefisye avek sa. E yet, nou swazir lekel ki nou fer. E sa dimoun ki vreman bezwen, li i pa gannyen. I pa akseptab. E si pep Seselwa, dan eleksyon le 27 Septanm, i fer sanzman ki i devret pe fer, sa bann benefis pour bann vye dimoun pou vin otomatik. Nou pa kapab met keksoz dan bidze, apre swazir lekel ki ou pou donnen. I pa fer sans. Nou bezwen get pep Seselwa konman en pep e les li viv son bann vye zour dan en kad ki byen, ki prop, ki'n ganny byen repare e an sekirite neseser. Avek son 6 000 roupi pansyon ki i gannyen, e en lakaz ki dan en leta enpitwayab, savedir nou'n rezet tou nou vye dimoun. Pourtan se zot ki'n batir sa pei. Se zot ki'n ede anmenn pei kot i ete. Se zot ki'n la avan nou pour asire ki Sesel in tenir li konman en pti zil byen for. E sa i anmenn mwan lo en laliny ki plen dimoun in koz lo la. Annou kit sa lanmenm. Me kit kwa lanmenm? Sa? Kit lanmenm sa sitiasyon kot bann vye dimoun ki annan larzan dan kont gouvernman pour zot distrik e zot lakaz, e zot pa pe ganny repare, e ou a dir mwan kit sa lanmenm? Non. Nou bezwen sanze. Kit lanmenm sa pansyon sekirite sosyal 6 000 roupi, kan nou ti'n ganny promet 10 000? Non. Talyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Lot laliny ki fer mwan en pe riye, se nou bezwen Sesel prop. Wi. Tou Seselwa, pandan tou bann lannen, i dir Sesel i bezwen prop. I bezwen pli prop. Me ki nou'n war dernyen 5 an? Dan Victoria, ler ou antre, ou bezwen pa zis en mouswar, me de mouswar pour bous ou nennen. Akoz loder ki sorti kot sa factory IOT la, ton, ki anpes dimoun manze dan Victoria e ki donn maloker. Me nou pa'n fer nanryen pour asire ki sa i ganny netwaye, menm ki i al kont lalwa lanvironnman ki annan otan polisyon dan nou Victoria. Me pour ki? Pour ki ki nou pou fer Sesel vin prop e zoli? Pour etranze, swa pour Seselwa? Eski nou pou fer li vin zoli pour nou vann ankor plis ek etranze? Menm ki nou ganny dir pa'n ganny vann, in donn 99 an, avek en lot 99 an, ki'n ganny vann teknikalman. Eski nou pe fer zoli pour zot, swa fer zoli pour tou sa Seselwa? Si pour Seselwa, les Seselwa ganny access avek son bann lans. Les Seselwa ganny access avek son pei. Les Seselwa enjoy son pei. I pa lozik. La, in sorti e zot a war en portre ki a mete lo zil Assomption, kot nou pe al fouy dan delo, tir disab, kraz tortidmer anmenmtan e met ater. Pourtan, si en pti Seselwa i fer keksoz kot li, nou war Lanvironnman ek Planning i tay kot zot demen bomaten. Eski se sa ki nou pe gard nou pei zoli? Nou devret gard nou pei zoli pour Seselwa enjoy an premye, pour Seselwa viv konfortableman an premye. Pa pour bann dimoun ki sorti deor, ki nou annan bann deal spesyal avek, me pour nou konman en pep e konman en pei. Mon pa pou kapab pas sa mesaz avek zot avek otan feeling ki pep Seselwa in dir nou pas sa mesaz, e ozordi nou pe transmet. Seselwa i bezwen, enn fwa pour tou, annan en vre sanzman. Sanzman ki nou'n gannyen dan dernyen eleksyon ti en call ki pei antye ti pe rode met lafen 43 an e rod keksoz nouvo. Me la nou'n war 48 an in pase e sanzman pa ankor arive. Sa voyaz nou pe ofer pep Seselwa vre sanzman. E pour sa arive, nou pou bezwen ki tou dimoun i realize pour eleksyon prezidansyel, se tik anler, premye ver, tik ver, tik kot mwan, Madanm Payet, e asire ki Sesel i war sa vre sanzman. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Ozordi, mon pe demann pep Seselwa pour fer Msye St Ange e mwan menm, Daniella Payet, konfyans. Ozordi, i pran nou en tol pour nou deside pour vin dan politik, pour vin donn en koudmen nou pei. Akoz nou'n deside vini? Akoz bokou bann zenn ki'n vin ver nou, nou'n diskite, nou'n pran letan avan nou ti pran sa desizyon pour vin dan sa, mon kapab dir, sa batay eleksyon prezidansyel. Ozordi nou fyer ki nou la avek solisyon, avek en progranm, avek nou leksperyans, ki ozordi nou pou asiz zot, nou pou fer tou sa ki dan nou kapasite pour nou amelyor e met keksoz an ord pour pa zis bann zenn, bann vye, e pour tou dimoun, pour tou Seselwa konsernen. E ozordi mon krwar nou merite, akoz depi bokou lannen nou'n bataye pour nou en zour vwar ki nou ava annan en pei ki pou nepli annan ek nou e pa ek nou. Ozordi nou le fer en politik pour tou Seselwa. Mon espere zot pou fer nou konfyans, ki zot a vot pour nou an premye round, tik anler, e nou a fer sa sanzman ansanm. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Lalyans Nouvo Sesel i santi li onore ki nou annan Madanm Daniella Payet ki pe vin devan konman kandida vis prezidansyel. En manman, en business person dan son prop right, en dimoun ki sorti Praslin, fiy Dan Payet, ki tou dimoun Praslin i konn li konman enn bann pionye lendistri touris zil Praslin. Me Daniella in swiv footstep son papa. Ozordi i la pe ofer Sesel en nouvo konmansman. Me pour nou ariv la, se ki nou bezwen premyerman ganny elekte. Dezyenmman, sa ki enportan pour nou, nou'n fer en pti letour de trwa pwen kle ki Sesel i bezwen. E i pa lafen. Laprosenn fwa nou pou koz lo sports, ki'n fer mars aryer. Nou pou koz lo nou lazenes ki napa direksyon ozordi, nou pou retous en pe lo lasante. Nou pou tous servis sivil, nou pou tous lapolis, nurse, teachers. Mon dir sa akoz Nou pe esey fer dan 25 minit en letour lorizon pour nou al devan. En letour lorizon pour nou kapab dir ek Seselwa, ozordi, Sesel i bezwen linite e anmenn tou son Seselwa ki kapab ansanm pour nou vreman annan en gouvernman imateryel kot ou sorti, imateryel ki parti politik ou ete, me en gouvernman avek bann dimoun kapab, bann dimoun ki vreman kapab vin travay pour Sesel e pour Seselwa. Enportan pour nou ozordi, se ler ou fer letour distrik, se konpran, konpran nesesite ki Seselwa i annan pour annan lakaz. Civil servant, konman en manm lapolis, teachers, dimoun ki travay dan lopital konman nurses, nou osi bezwen realize ki Sesel, enn fwa pour tou, i bezwen met dimoun avan politik. Nou bezwen asire ki sa slogan ki nou, nou'n vin avek, People Before Politics, i en slogan ki pa zis pour en eleksyon, me ki nou viv avek apre. Nou osi konnen ki nou pou bezwen kontinyen devlop housing estates. Fodre pa ki nou ariv parey i ete Praslin ozordi, kot bokou dimoun pe mars ek en bandaz, swa war bann diferan lenfeksyon lo zot lipye. Akoz tou devan, se pa Seselwa ki pe enjoy. Tou housing estates i deryer, kot i annan lanmar, kot i annan moustik, kot i annan bann sewage ki overflow tanzantan. In ler pour en gouvernman vini, get Praslin, get La Digue, asire ki sa ki nou pe ofer nou pep, e sa ki nou pep i bezwen, e ki nou pep i ganny trete an premye. Donn zot sa plas kle. Annou refer bann devlopman neseser. Annou reget dimoun avan ki nou get politik. Mersi bokou. Tik anler, tik tou anler pour Prezidan. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Lalyans Nouvo Sesel, bann dimoun ki annan zot pei a ker. Sa ti en progranm politik an preparasyon pour eleksyon prezidansyel. Progranm ti an faver Msye Marie Alain Basile Raoul St Ange, kandida LNS. Sa ti osi dezyenm seri wit progranm 26 minit ki permet sak dimoun ki'n met kandidatir pour eleksyon prezidansyel kontinyen son kanpanny pour prosen eleksyon lo SBC. Prosen progranm politik pour Sanmdi le 6 Septanm, e sa i pour bann kandida ki pe debout pour eleksyon Lasanble Nasyonal dan distrik Baie Ste Anne e Beau Vallon.